guys, ini sekali. Orang satu. Oke, ini bubu pertama kita. Penasaran nih, coba kita lihat hasilnya ya. Ya, si Hana. Ikan apa itu namanya? Nah, Lele nak mas. itu kayak ikan slice loh. Iya ikan slice tuh. Mas Arik minta ikan lele kan? Mas Arik minta ikan lele akar kan? Salah, kita ambil aja ya. Ikannya mati. Mati ikannya. Satu kan? Ada ikan lele. Dia minta ikan akar. Lele akar. Di situ. Hah? Oke, makan apa saya ini? Kangkung. Apa wih? Dikodok loh mas. Tapi pancen iwak wih. Ya. Ini saya apa? Anggur itu. Apa tuh? Itu kan? Ini juga nah. Oke teman. Coba pinggir gini. Mas nanti lepas semua nanti aja. Nanti video. Nanti mas. Di sana nanti mancingnya jangan di sini. Apa? Nah, kan, kena tangan kan. Ih. Tunggu, jangan diapain dulu, tapi ngambil ikan dulu. Ikannya Mati mati. ikannya. Kayak ikan lele kan mas? Ikan apa nih? Mas Arik minta ikan lele akar. Ikan lele. Tunggu. Masih dulu Mas Tarik. Pikir aja lah. Mas Tarik jangan dipegang-pegang. Nanti kena apanya nak? Itu ada sengatnya ya nak? Ada sengatnya Tarik. Kita udah. Ada sengatnya tuh. Apa nak sengat? Cuman dua sosok ikan. Udah mati kan? Ini bubu kedua kita di sini. Kita nggak tahu kayak mana kondisinya. Kita akan cek sekarang. Aduh, Makjang. Talinya di mana kemarin diikat ya? Kayak gini posisinya airnya banjir. Sengaja arahkan situ aja. Tengah aja kembali. Biar kamu cari. Dapat ikan apa tuh? Ikan yang kayak tadi. Ikan yang tadi. Udang. Udang.
kirain apa lah bunyi-bunyi, kan rupanya udang isinya. Oh, oh. Udangnya gede. Kayak pula udangnya, Mas. Tidak, udangnya gede. Yalah, kita angkat dulu ikannya. Dari ikan apa? Ini spot ketiga kita pasang bubu. Sorry, agak goyang-goyang. Kita cari dulu talinya. Diikat di mana ya? Yo, mana bubuku? Saya ada keikat di sini dia. Kok nggak ada penampakannya? Oh ini. Hampir aja lupa. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Gak kok dapat kura-kura ini. Alah, kesuwen. Kelamaan ini bro. Jadinya kita malah gak dapat ikan. Kura-kura dapatnya. Itu kayaknya mati tuh. Dapat kura-kura. Dan ikannya dimakan semua sama kura-kura. Ini kayak mana ngeluarkannya ini? Aduh. Sayang sekali teman-teman sekalian. Itu ada ikan lele yang besar. Ada ikan lele juga. 2 ekor ikan lele mati. Ini matinya karena kura-kura ini yang matikan. Oke, kita ambil, nanti kita balikkan ke situ lagi. Sip. Sayang sekali. Ada berapa ekor ikan? Sayang sekali guys. Jadi kelamaan ngangkatnya, jadi dimakan sama kura-kura. Nah ini kura-kura yang makan. Ini kura-kuranya udah saya masukin kantong. Ini ikannya, sayang sekali. Sayang sekali. Sayang.
hitam hitam.